ARSA zindabad! RSO zindabad! ARA zindabad! ARU zindabad! Islamik Mahaz zindabad! Cóhid ókkolor rokto meçit foribar sáte sáte, foran zaibar sáte sáte jonnotor naz u nemotor bebosta Allah goribo. Subhanallah. Hár rastat? Hár rastat? Allar rastat. Arkanor zominot zai jan mal dibolla hon hon toiyar así, hon sai? Naraye tokbir! Naraye tokbir! Boro awaze naraye tokbir! Naraye tokbir! Arkan dec zindabad! Ar muge muge hoiyon, mujahidin zindabad! Mujahidin zindabad! ARSA zindabad! RSO zindabad! ARA zindabad! ARU zindabad! Islamik Mahaz zindabad! Bekkún añárar Arkanor mujahidin ókkol, thík né? Ere fati nai, bekkún ek. Bekkún ki? Bekkúnottún luwa foredde kiyóre? Arkanore. Accá, hon, ze honó uggwá fatittún one fusár goron, tui kiyólla fati goródde, tui kiyólla Allar rastat jihad goródde? Arkan loibolla. Ki loibolla? Arkan. Muluk hoi. Ze dinore banoinna asé, ibare ki hoi? Khalek. Ki bái? Khalek. Zare banaiye, tare ki hoi? No mato ba? Zare banaiye iba Allah hoódde hon goiya. Dehón né ki obosta? Añí dhoilla hoiyum buzibar, dhoilla hoziya bazibo diya. Zare banaiye, tare ki hoi? Mokhluk. Zare banaiye te Khalek en hoódde, añí gom gorí fúinto hoiyum, onora saiyon. Zare banaiye, tare ki hoi? Makhluk. Zibáye banaiye, ibare ki hoi? Khalek. Oto yate sab óibo, mashallah. Zare banaiye, tare ki hoi? Abar Khalek hor, ora gottó duni. Aijja illa zaibo de, mashallah. Zare banaiye, tare ki hoi? Makhluk. In górot zaiyóre ar maa boinaindóre hoiban. Ar zibáye banaiye, tare ki hoi? Khalek, mashallah. Te Allah hoódde, "Fakhalaqtul khalqa." Añí makhlukat ókkolore foida goillám. Haron hadisot asé, "Li u'rafa." Añáre ekká sina zaibolla. Añáre ekká ki zaibolla? Tóile hadis ibáye proman de, hadis ibáye sakki de de Allah añáre banonor uddecco, hadof, maksod, target Allahre sinon. Hare sinon? Hare sinon? Allahre sinon. Húbuhú hadis ibár loi mil uggwá Kuranor maze ayat asé. Allah formar, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah formar de, añí insan ar jinnatore foida goijjí de cúdu matro añí Allahre sini faribálla. Hare sini faribálla? Illa liya'budun mani illa liya'rifun. Ere nun zibá asé, ibá zomar nun no. Ibá nun ibár nise uggwá zer asé. Ere uggwá ya accíl. Takhfif ke liye, baraye takhfif. Ya ibá félai diyé de. Ken accíl ebarot? Illa liya'buduni. Illa liya'rifuni. Añí Allahre sinibálla. No mate, hone hoódde? Allah hoódde, añí Allahre sinibálla insan ar jinnatore ken goijjí de? Banai di. Ei hísafe Allah zeto makhlukat ókkol foida gorílo, ere bútottún kessúre añára mora hoi ar kessúre ziyata hoi. Thík né bethík? Meçi. Meçire honókiye ziyata hoó né? No mato. Faníre honókiye ziyata hoó né? Batácore honókiye ziyata hoó né? No hoó. Mora hoi añára. Añárar demake zeddúr kessár goré, eddúr hísafe mora hoi. Tobe Kuranor ayatottún buzá za de íin ó ziyata. Íin ó ki bolo bái? Ziyata. Allah formar, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi." ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Allah formadde ine nafiya hono jinis en nai, zine Allar tosbih no gore. Subhanallah. Kintu añára itarar tosbih bóle no buzí de. Ei hísabe meçi yó Allar ki gore? No mate. To tosbih goríbolla kitá foribo? Séribo. Kitá foribo? Tóile meçi ziyata. Allama Mufti Shafi sáheb huzur Hafiz rahmatullahi alaihi, tañí formar, خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. Hák mani óilde meçi. Hák mani ki? Meçi. Ab mani óilde faní. Ab mani ki? Faní. Abar bad mani óilde hawa, boiyar. Atic mani óilde agun. Bekkín Allar bonda bóle. Bekkín hár bonda? Allar bonda. Hóde aññí edde onor nozdik mora óileyo Allar nozdik bekkín zinda. Subhanallah. Ei hísabe Allah zedún jinis ókkol banaiyé, ér bútottún añára ziínoré mora hoói, añáráre ér bútottún banaiyé náki ziyañtar bútottún banaiyé? No mato wa? Ziyañtar bútottún banaiyé. Ei hísabe Allar cúkuriya gorá foribó náki no foribó? Cúkuriya gorón no onora? Allah saitó bóli aññí edde onoré bilai, kuñir, foran wala banaiyé dé ér bútottún bónna banaitó no faittó? Faittó na? Banaiyé dé ki? Insán. Banaiyé dé ki bái? Insán. Abar insán banaiyé dé ér bútottún but fuzari, beng húra, bónna húinna banaiyé né? Ki banaiyé? Banaiyé horór agottú goi. Ki banaiyé? Musolman banaiyé. Ki banaiyé? Musolman banaiyé. Abar musolman banaiyé dé banaiyé, fitibir zeto jinis asé, ér bútottún ek nombor cúndor banaiyé. Subhanallah. Soyan. Digiri hoó asé son. Ek nombor, mora edde foran walar bútottún foran wala banaiyé. Foran walar bútottún onor ziín dami asé insán, ín banaiyé. Ér bútottún abar musolman banaiyé. Musolman banaiyé dé banaiyé, abar fitibir sresto cúndor banaiyé. Subhanallah. Añí hoiddé náki Allah hoiyé dé? Allah formar, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Allah pak Porwardigare alome formadde, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Añí hóde insanore cúndor gorí, beci cúndor thol fikar gorí banailam. Allah pak Porwardigare alom buzá giyé tóile insán ókkolore Allah beci cúndor gorí banailo. Ei hísabe cúndor gorí banaiyé hoódde íba ki insane hoiyé dé náki Allah hoiyé dé, hon sai? Hoiyé dé hone? Allah hoódde insanore beci cúndor banailam. Ére bútottún insán ókkole añí cúndor banaiyí dé yíanottún lari feli. Keéngorí lari fele sóna, musolmanor jomaat ól, onoráre mesal dile buzí faribán. Allah banaiyé dé ére beci cúndor banaiyé dé asé. Musolmanor jomaat ól, ei hísabe Allah zendilla gorí banaiyé endilla cúndor. Maiyafuain ókkolottún honodin dari uiththé dé onorá deikkó né, hon sai? No mate? Maiyafuaindottún dari uçíbar opcon nái. Honó maiyafuainde dari uçíbar ocud bebohár goríle be onor dari uçíbo né? Uçíbo né? Maiyafuaindolla bóli cúndor dabai bairi. Kintu maiyafuaindolla dari uçíbar dabai bair noó. Zeto cesta goribo gorok, musolmanor jamator maiyafuaindottún zibonor maze dari no uribo. Kiyólla dari no urile hoi farone Allah cúndor na. Maiyafuaindore dari kiyólla no de de? No mate? Cúndor olla. Noni sinta gorí son. Maiyafuaindottún zodi dari táito buli cúndor laito na naki no cúndor laito? Ene hoilla mikká laito. Allah hoódde maiyafuaindore dari no dilam. Maiyafuaindore cúndor laibolla. Ei saippá dari honokiya tulto saileyó tuli no fare, hone no de de tolla hon sai? Allah no de de tolla. Musolmanor jamaat ol, ei saippá tole maiyafuaindore dari no de de kiyólla? Hotá, hotá no buzér to. Maiyafuaindore dari no de de kiyólla? Cúndor olla. Morotfuainde dari bondo goitto saile honodin bondo gori faribo na hon sai? Faribo? Faribo na? Musolmanor jamaat ol, morotfuainde dari bondo goitto bondo gori no fari. Morotfuaindore dari don hon sai? Morotfuaindore dari doinna Allah bondo goitto saile bondo gori no fari. Maiyafuaindore dari no doinna Allah bondo no ainto saile ani no fare, morotfuainde bondo goitto saile bondo gori no fare. Buza giyé tóile maiyafuaindore dari no de de cúndor olla, morotfuaindore dari diye de cúndor olla. Morotfuaindore dari kiyólla diye? Añí لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Insanore Allah beci cúndor gori banaiyé hoódde yián buzaito saidde. Morotfuaindore dari kiyólla diye de hon sai, abar hon sai? Cúndor olla. Dari bondo goitto saile bondo gora no zai. Musolmanor jamaat ol, ei saippá ze somosto manúc ókkolore Allah dari dilo, Allah hoódde dari urile cúndor. Dari urile ki ó? Musolmanor jamaat ol, ei saippá tore Allah dari diye de cúndor óibolla. Abar hon, ze somosto báiyainde dari erai felai, dari eradde, eroinna báiyainde kiyólla eradde hon sai? No mate. Maiyafuaindore mili zar de. Morotfuainde dari clean shave gori fele de, erai fele de kiyólla? Cúndor olla hon na. Ek hotá hoito no sar de. Morotfuainde dari erai fele de kiyólla? Dor gori hon. Allah dari diye de kiyólla? Hotá hotá zora ikkon. Allah dari diye de cúndor olla. Allah hoódde dari urile cúndor óibo, morotfuainde hoódde erai felaile cúndor óibo. No buze? Morotfuainde erai felaile cúndor óibo hoór. Allah hoódde dari urile cúndor. Morotfuain ze somosto báiyainde dari erai felai, ítara tóile hoódde, "Ó Allah, dari urile cúndor hoódde, tui hoiyódde yián bul óiye. Asole maze dari erai felaile cúndor de torgán bul, añárar gán thík." En hoibar no ó? Sinta goijjó na honodin? No mate. Allah hoódde dari urile cúndor. Erai fele de no hoódde, erai felaile cúndor. No mate. Honíkkare target gorí de no, demagor maze félai di de, sinta gorí dari raké fán. Allah hoódde dari urile cúndor. Yiánor dolil asé na naki nai? No mate. Allah Kuranot hoiyé de, "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Allah formadde, añí insanore beci cúndor gori banailam. Maiyafuaindore cúndor olla dari no dilam, morotfuaindore cúndor olla dari dilam. Morotfuaindore dari diye de cúndor olla, morotfuainde erai fele de cúndor olla. Aziyattún loti monot raiban, ze somosto báiyainde dari erai felai, manúc un beggúne Allar hotar maze, Allar hamor maze bul dóijje fán. Ki dóijje fán? Allar hamor maze, Allar hotar maze zodi bul dórodde óile, ó Allah, dari urile cúndor hoódde yián tui bul hoiyós. Dari rakíle cúndor no, dari erai félaile cúndor de, en zodi honókiye hoó de, musolmanor jamaat, ibá Allar nozdik adóijjo óibo né náki beci fiça háibo hon sai? Fiça no háibo né? Uggúat gorí félan sai, ibáttu táite awaz zagói. Uggúat rakón cúdu. Ei hísafe ehón foijjonto ki buzáilam de onoráre? Allah dari dile cúndor Allah, erai félaidde úne hoódde erai félaile cúndor, Allaré búl dórilam. Allaré búl dóijjo dóri kiyamotor maçor maze dhañro fiça háiba. Aziyattún óite Allaré búl no dóri, dari rakí rakí, Allah zeén goillé cúndor gorí banaiyé, eén gorí táibolla hon hon bái teyar asó, incállah. Allah añáráre kobul gorí louk, amin hon. Buzíban, demak, demak diban. Ín gorí buzá foribó. Allah formar, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Allah formar de insanore beci cúndor gorí banailám. Cúndoror bútore arekkán jinis onoráre buzái sai, matár sul asé de, sul, sul. Matár sul zodi honókiye erai félaidde óile, musolmanor jamaat ol, sul ín abar uçé de cómot, sul ki nize nize uçé de náki Allah tuli de de hon sai? Mato. Sulottún uçíbar pawar asé né? Náki somosto jinisor pawar doinna hon no hon sai? Allah. Sul uçédde hísafe Allah tulédde, matá erai baade ek dhagottún baitta ar ek dhagottún lamba endilla gorí uçé né? Náki fura matár maze ek soman gorí uçé hon sai? Hoilla uçé? Musolmanor jamaat ol, ei hísafe tóile Allah sulore soman rakónnan cúndor buli hoór. No mate? Allah hoódde añí sulore uiththó hoódde soman gorí, insanore añí cúndor banailam, añí zendilla banai endilla tákile cúndor óibo, soman soman óibo de sul. Honó dhakottún ekka lamba yó no uçé, ar honó dhakottún ek soman gorí, ar natte soman cúndor no óibo. Natte dile cúndor óibo, ek dhakottún lal gorí félaidde óile, yar baade muúr lamba dóile, bai gorí dóile cúndor óibo. Oñra añára hoódde Allah hoódde matár maze soman táile cúndor óibo. Ebar aiyó notija bair gorón. Allah soman táile cúndor hoór né náki bec kom óile cúndor hoór? Soman. Haçedde ítara hoódde sabar gurattún natte cúndor óibo, muúttún lamba óile cúndor, fisottún baitta óile cúndor. Keén hoiyé banaiyó Allah, tui soman táile cúndor diyan búl de. Asole natte saib fisottún lamba óile, muúntun lamba óile cúndor. Fisottún baitta muúntun lamba óile cúndor. Eén dóile búl de. Allaré búl dóijje, Allah de soman táibo, one hoódde bec goríle cúndor, eén zodi óile, Allaré búl dóre dóile, Allar dorbarot sommani óibo né náki fiça háibo hon sai? Ei hísafe arekkán notija, yián ki? Incállah, Allah sulore soman gorí tulédde yiántun buzádde, insánor sul soman táile cúndor. Ei hísafe samnottún incállah sulore soman gorí Allar morzi mutabek, Allar monca mutabek rakíbolla hon hon bái teyar asó incállah? Allah añáráre kobul gorí louk, amin hon. Ekkán ekkán jinis sinta gorái diddi. Keén? Ei hísafe Allah ki hoór? لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Insánore añí beci cúndor banai. Musolmanor jamaat ol, insán cúndor de cúndor. Cúndoror maze yó beci barik. Abar Allah hoódde, cúde cúndor banai de noó, abar insánore añí beci dami yó banailam. Mane hoódde bái? Allah hoódde cúde cúndor banai de noó, insánore abar dami yó banailam. Allah Kuranor maze formadde, "ولقد كرمنا بني آدم." Allah formadde, "Añí Boni Adamore sommani banailam." Foilla hoiyé de cúndor banai, foilla hoiyé de ki banai? Cúndor banai. Abar hoódde Boni Adamore añí mukarrom banailam, izzot wala sommani banailam. Manúic uggúa zodi cúndor ódde óile, abar onor izzot wala yó ódde óile, manúicor dam bec né náki hom, hoón sai? Manúic íbar dam hom né beci? Musolmanor jamaat ól, endilla dami manúic íba gusto saran hoódde moza né náki onor amoza, hoón? Moza de tola no gusto kine de. Mojlis goríle mas kini ana náki gusto kini ana? No mate. Gusto kini ane ki de? Moza de. Háñcca salon zodi bacé de óile, háñcca salon hoódde inor maze cútar bebohar gorédde óile, háñcca salon in abar há zai temon beci dami no de tolla buli. Onor gusto salon bacódde óile cútar diyóre há no za. Allah formadde, insanore añí mukarrom banailam, insanore añí sommani banailam. Allah hoódde abar cúndor banailam. Zodi borbad zargói de óile kiyamotor maçor maze añí insan íbare Allah hoódde añí jahannamot loi zai mustahek banai diyum. Etún foijjonto hoilam de ki, insan hoódde íba dami né náki bedami? No mate. Abar cúndor né no cúndor? Ín añára gal maridde no sai, abar Allah hoiyé de cúndor. Musolmanor jamaat ól, uggúa manúic cúndor ódde óile, dami yó tákde óile, íbare zodi zaga faldaito saádde óile, zaga ziyanor maze loi zaiyóre hestan dito sai, hestan iyan ki dami hestanot raké náki normal hestanor maze raké, hoón sai? No mate. Doktor Yunus ziba asé, onor bidecor maze accíl de profesor, íba uattún beci digiri ókkol asé, beci dami de tolla buliyóre íbare decor maze ani baade onor zimmadari di baade banga górot raikké né náki dami górot raikké, hoón sai? Hoçé raikké? Musolmanor jamaat ól, dami góror maze raikké. Ei hísabe tóile buzá giló de, Allah añí edde onore sommaniyo banailó, cúndor banailó. Allah formadde, tuáñttún edde añáttun bóle ek din na mori zagói foribó. Ki zagói foribó? Mori zagói foribó. Keén hoiyé Allah? Foriskar. كل نفس ذائقة الموت. Allah formadde, somosto nofsottún moutor fiyala fiya foribó, somosto nofsottún mora foribó. Añí edde onottún mora foribó de, yiánor maze hono sondeho asé né, hoón sai? Hámaha mora foribó na? Mora foribó. Ekkán. Dui nomboror maze Allah formadde, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zettót maze bóle mout ai fúñsibó goi, 1 sekend age no óibo, 1 sekend fore no óibo bóli. Buzá giyé de tóile añárattún duniya yián sariyóre ek din na hámaha ahérator fistar maze zagói foribó. Yiánor maze hon hon báiyottún biccác asé, sai át tuli. Mora yó foribó, 1 sekend age yó no óibo, 1 sekend fore yó no óibo. Thík asé? Ekkán hotá. Tar mani tóile Allah añárare duniya yiánottún transfer gorí ahérator fistar nibo de yiánor maze bindu foriman sondeho, cuba, cók nai. Asé? Nai. Eddúr foijjonto fainal ot ailam. Añí hotá hondilla hoidde saiyón. Añárare Allah na cúndor banaiyé né náki cúndor banaiyé? No mato ba. Na cúndor banaiyé né cúndor banaiyé? Hé, dui nombor or maze dami banaiyé né náki bedami banaiyé? Dami banaiyé. Eddúr foijjonto buzilam. Yar baade añárare zaga yiánot rakíbo náki yiánottún ahérator fistar niboi? No mato ba? Niboi. Allah formadde, añí ahérator fistar maze loi zaiyum boi, thík asé. Kintu ekkán hotá monot rakón dorkar, Allah pak Porwardigare alome formadde, ó insán zati ókkol, fúni rakíban. Nize tákile thík asé. Musolmanor jamaat, Allah formadde, fottek nofsottún zettót maze mora foribó, gom gorí buzí raiban. Allah formadde, añí tuáñrare ekkán deal gorídde, ekkán tuáñrar loi contract gorídde, añí tuáñrar loi uggwá bebsa gorír, bebsagán hotá monot raiban, tuáñrare añí ekkán jinis bodola dim. Tuáñrare zettót maze duniyaittún transfer goríyore ahératot maze aníyum, añárattún uggwá mone mone sual asé de, Malik, ahératot maze loizaiyore añárare hoçé raiban, añárar hestán hoçé? En hoiyore uggwá mone mone sual. Allah pak Porwardigare alome formadde, tuáñrattún a foribó de asá, tuáñralla bóliyore añí hestán raikkí de ahératot maze jonnot. Allah añáralla hestán raikkí de ki bóle? Jonnot. Allah pak Porwardigare alome formadde, musolmanor jamaat ól, añí ayat foijjí de ibár maze formadde, Allah pak Porwardigare alome formadde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah hoódde, tottú hámaha ahérator fisthát a foribó. Abidi saippa, tolloi uggwá añí deal gorí. Keén deal gorédde? Allah formar, إن الله اشترى من المؤمنين. Allah formadde, imandar ókkolottún kini felaiyé. Imandar ókkolottún kini felaiyé de ki bóle hoi farone? أنفسهم وأموالهم. Ki ki kinne de? Diyan jinis kini felaiyé bóle. Ek nombor maze mumin ókkolor nofsore kini felaiyé bóle. Ekkán ekkán hotá buziban foriskar bábe. Allah formadde, إن الله اشترى من المؤمنين. Añí mumin ókkolottún kini felaiyí de. Kiyottú kinne de bóle? Mumin ókkolottún kini felailó. Hoi de ettefaki, tar mani tóile kafer ókkolottún no kine, cúdu matro kinne de hontarattún hon sai? Mumin ókkolottún. إن الله اشترى من المؤمنين. Mumin ókkolottún kini felaiyé de, أنفسهم وأموالهم. Mumin ókkolor jan, mumin ókkolor nofs, yáni mumin ókkolor jan, dui nombor maze mumin ókkolor malore kini felaiyé. Kinoinna hon? Kinoinna hon? Allah. Añí edde one muminottún howan jinis Allah kinne hoódde bái? Diyan jinis kinne hoódde, ek nombor maze nofs, nofs mani jan. Ki bái? Ek nombor maze jannan kini felailó, dui nombor maze malo kini felailó. Añárattún uggwá ehón mone mone sual, ó Allah, tui to jano kini felaili, malo kini felaili. Allah, tui jan mal kinnódde asé, añárare ewaz hísafe, bodola hísafe, thiañ hísafe ki dibi? Allah formadde, بأن لهم الجنة. Tarattún añí jan mal kinní de, tarare jonnot diyum buli hoói. Ki diyóre bóle? Ki diyóre? Musolmanor jamaat ól, jan kini felaiyé de ki dibo hoiyé de? Fisór gun no mater, ki dibo hoiyé de? Dibo hoiyé de hon na hon sai? Allah hoódde íba honodin misá hoibar cóndor dilor maze dóile iman táibo no hon sai? Allah endilla zat, íbaye hoódde mumin ókkolottún añí nofsó kini felailam, yáni jan kini felailam, dui nombor maze malo kini felailam, bodolar maze diyum de jonnot, ze jonnotor maze hono tension nai. بهشت آنجا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Allah formadde, tuáñrare añí jonnot diyum de yián hondilla jonnot hoi faróni? Ze jonnotor maze sob somot táiba, خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Allah formadde jonnot yíanor maze sob somoi táiba, jonnot yíanottún neelai diya no zaibo, yar baade jonnot yíanottún tuáñra yó neilto no saiba. Endilla ekkán tuáñralla buli cántir zaga tuáñralla raikílam. E zaga yían diyum de tuáñrattún diyan jinis añáre diya foribó. Ek nomboror maze jannan añár rastar maze diba, dui nomboror maze mallin añár rastar maze diba. Cirokal tái faro de endilla ekkán cántir jonnot tuáñrare añí dan goijjum. Ei hísabe Allare añárattún hoán jinis diya foredde? Dhoóñr gorí hoón. Diyan. Baade Allah dibo hoiyé de hoán jinis? Ekkán jinis. Biccác ói gelam, dibolla yó toiyar así. No mate, dibolla toiyar nái? Mora foribó de yíanor maze cóndo asé né? Age hoi félaiyi hotá ín. Abar age fore no óibo de yíanor maze honó cóndo asé né? Nái, duiyán giyói. Yar baade Allah hoódde tottún jano diya foribó, malo diya foribó, bodolar maze jonnot fabi. Bodolat ki fabi? Jonnot fabi. Kintu bodolar maze jonnot fabi de asá, añí janat de mal sai de bodolar maze diya foribó de jan mallin. Hoçé diya foribó de, honnot raká foribó de, yían nan hoçé hoó sai. Zana foribó né náki no foribó? Keén? Fún goijjé, "Hello, salam alaikum." "Walaikum assalam." Tuáñttún biríc gorí uggúa asé de íba, añí deikkí, hobor no óibo de añí zani, hondilla de añí zani, ei hísabe tuáñr biríc gorur dam hoto? Hoóde 2 lak tiañ. Thík asé, 2 lak tiañ di besa kina óiye. Ei hísabe añí óilam de Teknaf, tuñí óila de Cox's Bazar, goru uwá diba de honnot? Hoó foribó né náki no foribó? Abar ekkán hotá asé, Haccó Bazaror íba loiyóre Teknafor íba loi dahá gorón nano impossible, osombob, dahá gorí no farer. Ze honó ekkán harone dóro dahá gorí no farer. En óiye de óile Teknafor íbattún goru uwá Haccó Bazaror íbaye fafán goríyore honó ekkán zagat diya foribó né náki no foribó? Ebar hoón sai, añárattún Allah hoán jinis sai? Ek nombor ki sai? Jan. Dui nombor, bodolat ki dibo hoiyé? Jonnot. Ebar duniyair maze Allare, ó Allah, dóttore jannan loiya. Fariyum né? Amate. Allah keén furot, yían zai diyum boi de, en hoi fariba né? No fariba to? Ei hísabe musolmanor jamaat ól, Allah hoódde tuáñrare bodolar maze jonnot diya zaibo, yar baade tuáñrattún diyan jinis diya foribó. Diba de asá tuáñra honnot raiba, honnot zaile añí, honnot dile añí faiyum de. E somosto rasta dahái de oinnar, zaga dahái de oinnar hañsé sual goriba. No mate? Musolmanor jamaat ól, Haccó Bazaror íbare zodi mallan diya foredde óile, Haccó Bazaror manúic íbare sine de endilla manúic uggúar hañsé zaiyóre hoó foribó de, folanar hañsé añáttun uggúa goru fathon dorkar. Honnot dile faibo de ekka gorí dahái do na. En zodi hoódde óile inani biksor maze nizai dódde óile Haccó Bazaror báiye faibo. En hoódde óile zaga mozin fathai dedde óile ubaye risib gorí fare. Thík né? Musolmanor jamaat ól, ei hísabe Allah yó añárattún jan mal sar, añára hoódde diyum, kintu jonnot diya foribó. Tobe hotá asé de, jan mallan hoçé ditam? En hoiyóre zodi honó sual aiyédde óile, Allah formadde no zane óile, oinno fusar goró, oinno alim de dahái dibo. Subhanallah. Allah formadde, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Allah formadde, tuáñra sual goró goi, zetará zanoinna asé, no zanodde óile zanoinnattún sual goró. Ítara zaga dahái dibo de, yíanttún zaiyóre jan mallan hóros goriba. فاسألوا أهل الذكر، أهل الذكر mani janne wale, zanoinna, ki goróinna? Zanoinna. Zanoinnattún murad óilde أهل الذكر, Allah hoódde zanoinna, zanoinna bec zanoinna yó no hoi, hom zanoinna yó no hoi, mazila zanoinna yó no hoi, yar baade normal zanoinna yó no hoi, Ekkán kaida asé de, Arobir maze biyakoron onuzayi ekkán kaida asé de, المطلق إذا أطلق يراد به فرد الكامل. Mutlokore zodi etlak gora za de óile forode kamil murad óibo, ki kamil murad óibo? Beci beha ói giyé hotá yián. Mutlokore etlak gora de óile forode kamil murad óibo, ki kamil? Forode kamil. Añí mesal diyum, ene durute mesal to yián, hoiyum to. Musolmanor jamaat ól, forode kamil kengori murad loi sóna. Hotát gorí ore musolmanor jamaat ól, uggwá foroinna fuaye bóle ar uggwá foroinna fuare hánar dawot dilo. Kiyór dawot? Foroinna fuaindore hánar dawot dedde óile ekka ekka kúci óne náki beci kúci óne sai? No mate. Ene haramor kura toltolla gorí ore zul diyóre ene durot ki hoó dal gula diyóre tar sara mikká gorí rani diyóre hotom fori di zargói de no. Hontara un. Sairibo. Hontara, foroinna fuainiri. Ek foroinna fuaye ar uggwá foroinna fuare dawot diye bóle bái. Aró bóle dawot diye de zomana gán óilde cítkal. Ki hal? Cítkale bóle hoódde 8ta baze dinor maze hoódde, "Ó bái, agami háliya toré uggwá dawot dilam. Añárar maze sokale zaiyóre duwa hána hábi goi, incállah toré mehmandari gora zaibo." En hoiyé de bóle 8ta bazottún óite loiyóre ehón uggwá bóle gestrikor ocút háilo, abar azinna uggwá gestrikor ocút hár, mozkáne honó hána fina no hár, beinna aró uggwá gestrikor ocút háiyóre bóle itarar maze zaiyóre fojoror nomaz foriyóre házir óilo. Ki háito giyé de? No mate? Hána háito giyé de ki dibo hoiyé de hon sai? Bát. Ki dibo hoiyé? Bát dibo hoiyé de, etolla kúci óiyore gestrikor ocút tin no háiyore házir. Etukkúnor maze bóle uite besara cúndor goríyore onor bóle zok aner, gelas aner, dostorhán aner. Aijó foijjonto hána no aner bóle. Etukkúnor maze ite hoódde beci búk laiggé bái, hána loi aiccó na, en hoiyé de bóle, en thándar maze, ze ottór maze gorom faní diyóre át dúa goré, ettór maze bóle gala bóriyóre hodún ainné de bái faní bát. Ki bát? Cítkal óiye de óile ite mone goródde, musolmanor jamaat ól, foroinna fua zibáre dawot dile ite mone goródde, agami háliya itarar maze guilla mas di, keñsa moris diyóre, cúndor gorí fiyañs fata diyóre, cúndor gorí ranibo, already bini bát diyóre hána dibo de. En mone gorí hána háito giyé de cómot maze ki bát diye hoó sai? Faní bát hodún diye, hodún moris fura diye aní di. Guccá ekka uçíbo na náki beci uçíbo? Ite bóle mar gorom ói giyé, hé, tor tal tal bóle uçá, iín ki uçá? Iín ki ainná de? Hoóde bát ainní deri. Ite ki gorom ói giyé to? Bát ainní deri. Ite hoóde iín bát niki uçá? Ite hoóde iín gune ki uçá? No mate. Duni zon thík asé dawa. Ite hoóde iín bát ne? Hoóde ite hoóde iín gune. Asóle ki? No mate, asóle ki? Bát. Hotá gom gorí hiyal goijjón. Etukkúnor maze bóle zare dawot di bái hoódde, madrasar maze gúri aiyé goi de fonná to no foros. Fonná to? Maa bafor thiañ hóssa goijjó de fonná no foros. Faraban mobail uggwá loiyóre zibon harai felaiyó de fonná to no foros. Tui añáre gota háliya bát dibi hoiyóde, bini bát o no hos, folo bát o no hos, monu faijam, zora faijam o no hos, gorom bát o no hos, yar baade faní bát o no hos, hono bát no hos de. Ite Arobir maze ekkán kaida asé de, المطلق إذا أطلق يراد به الفرد الكامل. Bátor aitem zettór maze boyan no goros, añí mone goijjí de bátor bútore ek nomboror bát honnúa hon sai? Faní bát? Ek nomboror bát faní bát niki? Ek nomboror maze bátor bútore beci dami bát hon bát? Bini bát. Hon bát? Dolil, bazaror maze soul kinto zaiyo na. Bini soul monga naki bura soul monga? Ato, yá to dolil fai bát. Bátor bútore ek nombor bát ki? Bini bát. Ite mone goijjé de, añí mone mone goijjí de, hoite hoódde, المطلق إذا أطلق يراد به الفرد الكامل. Tui zettór maze hoóde bát hoiyós, hono bátor nam no dóros. Añí mone mone goijjí de, forode kamel bini bát dibi mone goijjí de. E hotálla bóli goto háilla óite bái añí tinnúa gestrikor ocud hái. Ei hísafe bát en hoilé, honó bát no hoilé, hon bát murad ói? No mato, hon bát murad ói? Bini bát murad ói. Musolmanor jamaat ól, Allaye yó formadde, "فاسألوا أهل الذكر", zane de ítarattún tuáñra sual goró goi, "إن كنتم لا تعلمون". No zano de óile zane de únottún sual goró goi. Zanoinna bútore dhoilla bodhoilla zanoinna ókkol asé náki nái, hoón sai bái. Iín gom gorí buzí loiyón. Zanoinna bútore bout dhoilla zanoinna asé náki nái? Alemor bútore zanoinna bútore bec kom asé náki nái, hoón sai. Allah hoiyé de أهل الذكر, ére bútottún bec kom no hoó, normel no hoó, mozbut no hoó, boro alem no hoó, cóño alem no hoó. En zodi mutlok raké de óile, honó alemor nam no dóre de óile, mesal di de, hísafe hon alem murad óibo, hoón sai. Sairibó. Hon alem murad óibo? Beci zane de íba hoó. Dhoóñr gorí hoó, hon alem? Eé, hotá yián hotá foredde. Óre zen cúde bát, en hoilé hon bát murad? Sairibó, hon bát murad? Bini bát murad. Ére yó zanoinna en hoiyé de Allah, hon zanoinna no hoó, hon zanoinna murad óibo? Beci zanoinna. Elakar maze beci zibáye zane, íbattún zaiyóre sual goríban. Íbattún zaiyóre ki goríban? Sual goríban. Musolmanor jamaat ól, edduror maze ikká dikká guré de íbattún zaiyóre talakor masala fusár no goríban. Lere fere goríyóre tuáñre zenar maze golai dibo, zenar maze felai di felaibo. E hotálla bóliyóre beci zanoinna elakar zibá asé, íbattún sual goríba. Eddúr foijjonto añí hotá buzái faijjí niya? Honó ekkán córiyotor masala no zanile hattún fusár goríban? Zanoinna náki beci zanoinna? Beci zanoinnattún fusár goríban. Ebar aiyón. Allah hoódde tuáñrattún añí zano kini felailam, malo kini felailam, bodolar maze ki dibo hoiyó hoón sai? Jonnot loibolla hon hon bái toiyar asé sai, incállah? Jonnot loito mone saá de óile Allare ki diya foribó hoón sai? Dhoóñr gorí hoón. Jan mal diya foribó. Ehón Allare jan mal honnot dile faibo yián añára zani né hoón sai? No zani. E hotá dai. Añára Allare jan mal dito saidde ki loibolla? Jonnot tán loibolla jan mal dibolla toiyar. Kintu honnot dile Allah faibo de, honnot dile diya thík óibo de, honnot dile jonnot tán fa zaibo de, e zagagan no zani de tolla añárattún zanoinnattún fusár gora foribó náki no foribó hoón sai? Musolmanor jamaat, zanoinnar bútore beci zanoinna fitibir maze Allar mokhlukat ókkol óite loiyóre, Allah óite loiyóre beci zanoinna hon? Óto yián thík asé to? Hon? Allah. Allattún tuñí zodi ehón fusár goró de óile, "Ó Malik, jan mal dibolla toiyar así, honnot ditam hoón sai?" Allah matibo né hoón sai? Matibo? Niyom no ói de, en torzo no ói de. Allah no matibo tuáñr loi. Faiba né Allattún? No faiba. Ehón tóile thík asé, Allah baade dui nombor maze boro hon? Sairibó. Dhoóñr gorí hoó na. Nobi eddur hoó. Hon? Dui nomborot hon? Nobi. Allahu Akbar. Dui nomborot maze nobi Allattún fusár goitto sar, duniyar nezam hísafe, Allar nezam hísafe Allattún añára fusár goitto sar, ehón fusár goríbar sombob noó. Dui nombor naiyeb ziba asé, dui nombor ubattún fusár goríyum, tóile dui nombor ubare lob faiba né hoón sai? Dhoóñr gorí hoón. Faiba né? Náki Modina Córifottún koborottún tuliyóre fusár goríban fariban né? Goilto uddá no dibo re. Goilto uddá no dibo. Musolmanor jamaat ókkol, ei hísafe tóile dui nomboror ziba asé nobi sáheb sallallahu alaihi wasallam, íbattún fusár goríbar mouka nái. Ei hísafe añára yar baador tobka wala ziba asé íbattún fusár goríyum. Yar baade nobir baade tobka wala fitibir maze asé de unor nam ki nam? Zamai? Eçé honó uggwá zamai hoiyé fán laiggé. Tin nombor maze zanoinna asé de íba honnúa? Dór gorí hon. Óto hotá aiccé yá. Ei hísabe tóile Allaré jan mal diyóre jonnot loibolla saidde hon. Jan mal dibolla, zaga fusár goríbolla manúic faidde hon tarare? No mate? Honnúa? Alemottún fusár gorí saiyum. Ó alem sáheb, ehón añára no zanir, jonnot bóle beci cántir zaga, jonnotor maze zaibolla beci arzu lager, jonnotor maze honó ocánti nái, jonnot de yiánor maze ziyán sai faiban, ziyán háito mone sai tuáñlla fri táibo, ei hísabe jonnotot zaibolla beci arzu lager, tobe bóle jan mal diya foribo. Jan mallan honnor dile Allah faibo de añáráre ekká dahái diba né hoó sai. Háttun fusár gora foredde yá. Bekkún ekmot. Bekkún ekmot. Ekmot hoilé no buzé. Bekkún ettefak. No mate. Bekkún ettefak. Háttun fusár gora foredde. Alemottún fusár gora foribo de yiánor maze ettefak di tara tulon. Macállah. Allah kobul gorouk, amin hoó. Hotá yiánot ana foredde añáttun. Ei hísabe alemottún fusár goron. Onorattún dilor maze bekkúnottún sual aiccé de no niya? Añí eçé zedún uzur aiccé, eçé bútottún añáre zettún muúntu diye, bekkúnor fokko óiyore añí zuab fán dile onora manon né? Añí hoiyum de né náki óde Allar Kuran ar de nobir hadisottún hoiyum de? Óto hotá to aiccé. Añár hotá no. Nobiye hoibo de, ín to nobir hotá no, ín har hotá? Allar hotá. Ei hísabe fitibir manúic de aiccé saiyó. Fura Hálek ar mohlukát ókkol bekkún milaile ek nomboror tobka wala hon? Eçé guruf manúic ín leká, Allah kettór anik. Honnúa? Allah. Buzí faillám? Dui nombor tobka wala, tar nam ki nam? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tin nombor tobka wala ke? Alem ulama. Ehón ot hoiddiya. Ehón ot. Ehón añára duniyait así de hísabe tin nombor tobka wala hon? Eçé hodún tuáñr mone sual aibo, sáhaba keram ehón hoibe ya. Sáhaba keram ehón nai. Ehón Allah hoidde ain. Ehón hon tara? Alem ulama. Ei hísabe alem ulamattún sual goríle, alem ulama zetará asé, ítara ki doinna? Óto hotá to aiyér fán lager ene, oçá gorí no matar de asá. Ítara ki doinna? Dhoóñr gorí hon. Matár demak kúla foredde, zar sóiyi óiye de. Ítara juab doinna, onora ki goróinna? Ebar hon sai, sual goróinna boro náki juab doinna boro? Dhoóñr gorí hoitó no sár to. Sual goróinna boro náki juab doinna boro? Juab doinna boro. Tóile alem boro náki one boro? Ai, hísabe boro ware somman no goríle ki óiye buli hoó za? Ar no mate. Biyadob to hoór. Guraiya hoiyé de. No hoór to. Ki óiye hoó za? Ei hísabe alemore somman gorá foribó de yián ki añí gá farattú hoóidde náki Kuranottú buzí hoóidde? Etolla Allah hoiyé yián. Añí hoiyí de yián Allah ye hoiyé. Keén? إنما يخشى الله من عباده العلماء. Allah formadde, zeto Allar bonda ókkol asé, ére bútottún zetará alem ulama asé, tará bóle Allare beci dhorai, tará bóle Allare beci dhorainna, añí hoiyí de náki Allah hoiyé de? Hone hoiyé? Allah. Dukor sual mone mone. Huzur, thík asé, alem ulama somman beci, bonda ókkolor bútottún Allah beci, alem. Hon tará? Alem. Thík asé. Huzur, matár sul haçe de, fisor muntun lamba kene hon zai? Sual gorá foribó né náki no foribó? Sual gorá foribó né? Huzur, alem hoi nam diyé de asé, duanot boi boi ore sokka kelai. Kene bo? Hoó foribó né náki no foribó? Matár maze tufi asé, gar maze jubba asé. Kene bo obosta? En hoikko sual no aiyér mone mone, no mate ká? Endilla hoi zodi sual aiyér de óile mufassirine keram ókkole Kuranor ayat foijjé de íbar maze juab der. Erabul Kuran saiyum. Ére hoiyé keén? إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Al ulama maze ze uggwá alif lam asé, íba óilde alif lame ewaze muzaf ilai. Huzur tará buijjó? Alif lam óilde ewaze muzaf ilai. Mani hondilla óibo? Endilla gorí hoilé, إنما يخشى الله من عباده علماء الدين. Yá, icce de hotá yá. Keén? Allar bonda ólor bútottún Allare beci dhoróinna óilde ó somosto alem ókkol, zetará dini alem. Ki alem? Ki alem? Sokka kela de íba dini alem né naki sokka alem? Hon saitele. Alem nam di nomaz no foredde óile dini alem hoó zaibo né? No mate? Eé, yá icce tóile. إنما يخشى الله من عباده علماء الدين. Dini alem ókkol zetará asé, tará beci Allare dhorai. Ei hísafe añára no zanidde óile fusár gora foribo de, hon tarattún dini alem ókkol zetará asé, tarattún fusár goriban. Fusár goródde óile tará juab dibo de nizor fokkóttun naki onor Kuran hadisottún dibo de hon zai? Onorattún mone mone sual ailo, ó huzur, jonnot loibolla arzu lager, ó huzur, jonnotor hur gilman ókkololla beci arzu lager, kintu janmal diya foribo bóle, janmal dibolla toiyar así, honnot ditam hon zai? Allar Kuranor maze yiánor juab dedde hondilla hoi faron? Hoiyum, hoiyum, thík asé. Maniban na? Maniban na? Sá hono hono no maniban na to. Baf le baf. Ze baba tui to sai. Incállah hoiyum, maniban na hon hon sai incállah. Allah kobul gorouk, amin hon. Fariban na incállah? Eé, hoór Allah, zaga dehái der. Iín añí hoóidde no, Allaye hoói diyan, hoói didde no, ar sai onor uggwá hoite hoile hon sai, fariban na? No fariban de to lata attó hoói diya farer. Allah formar, يقاتلون في سبيل الله. Yuqatilunar fail hon tará? Ó agottú hoi aiccé de tará. إن الله اشترى من المؤمنين. Mumin ókkolottún kini félaiye hoódde hone? Allah. Ki ki kinne? أنفسهم وأموالهم. Tarár nofs ar tarár jan adde mal hone kinne de hon sai? Allah. Tóile yuqatilunar fail óibo de mumin ókkol hon tará bái? Mumin. يقاتلون في سبيل الله. Allah formadde Allar rastar maze, yáni añár rastar maze tarattún kotole ketal gora foribo. Subhanallah, hon na bái? Hon sai? Kotole ketal goribolla buli howan jinis laibo? Howan? Ek nombor maze ki laibo hon sai? Amate marai jihad gori fare niki? Amate hosto lan niki? Hosto lan na? Marai jihad gori fare na? Ek nombor ki laibo? Dui nombor maze ki laibo? Mal laibo. Ei hísabe Allah hoódde jan mal ín eribálla zaga hoçé ói fare né? في سبيل الله. Allar rastar maze zaiyóre jihad goró goi, Allar rastat zaiyóre kotole ketal goró goi, kotole ketal goijjó de óile din yián diya fa zaibo, ek nombor jan diya fa zaibo, dui nombor maze tuáñrar mal diya fa zaibo, jonnot fai zaiba. One hoiyé de? يقاتلون في سبيل الله. Allar rastar maze jihad goron, har rastat hon sai? Allar rastar maze jihad goriba, Allar rastar maze kotole ketal, Allah yián to يجاهدون cobdo no hoó, arekkán hotá yián buzó. Allah يجاهدون في سبيل الله no hoó, keén hoiyé? يقاتلون في سبيل الله. Allar rastar maze kotole ketal goron. Ki goron? Allar rastar maze kotole ketal goron de óile ere din yián diya fa zaibo. Allah hoódde tuáñrare yó añí diyum hoi de yián di felaiyum. Allah yar bade formadde tóile فيقتلون ويقتلون. Zettót maze kotole ketal goribolla buli zaiba, tuáñrare tuáñra yó mariban, tará yó tuáñrare maribo. Eçé mara zot dóire tension no goríba, diyum hoiyé de yián hámaha fai zaiba. Wada hone goijjé? Ín sámne aiyér, keén hoór? Allah formadde, يقاتلون في سبيل الله. Allar rastar maze jihad goron, Allar rastar maze kotol ketal goribo de somot maze, فيقتلون ويقتلون. Tará yó kotol goribo, ويقتلون. Tarare yó kotol gora zaibo, zettót maze kotol gora zaibo. Onorattú uggwá mone mone sual, hóde huzur thík asé, kotol ketal goríbolla redi así, añára beggún redi así. Kintu kotol ketal goríyum de somot añárar jan no zaiboi, añárar mal ó zaiboi, Allah hoiyé de yián thík táibo ni? Sual asé né náki nái? Eçé hodún maincé larasara gorér, maincé hodún. Allah hoiyé de yián thík asé né, saá foribó né náki no foribó bái? Allah formadde, يقاتلون في سبيل الله. Zora edde. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Allah formadde, kotol ketal goríba, tuáñra jihador moidanot zaiyóre zaiba, sinta no goríba, tuáñrare diyum hoiyé de yián hámaha fai zaiba. Añárattún mone mone sual accíl de, sual íbar juab Allah di der, وعدا عليه حقا. Allah ziyán dibo hoiyé, yiánor maze hono sonde nái, yiánor maze hono cók cuba nái. Allah pak Porwardegar alome formadde, وعدا عليه حقا. Tuáñrare ze jonnot diyum hoilam, yiánor maze Allar wada cótto asé. Añárattún mone mone sual aibó de tolla, Allah formadde, وعدا عليه حقا. Tuáñrar loi ze jonnot diyum buli hoiyóre wada gorílam, yiánor maze hono sonde nái. Ehón uggwá mone mone sual aibó de, hóde huzur thík asé, Allar wada thík asé, hoódde yián mani loilam. Kintu jinis ín hoçé asé de, hoçé sailé proman faiyum de. Allah formadde, في التوراة والإنجيل والقرآن. Tourat hoódde ziba Musa aláihis salatu wassalamor uore nazil óiye, íbar maze yó leká asé. Injil Hozrote Isa aláihis salatu wassalamor uore nazil óiye de, íbar maze yó leká asé. Allah formadde, والقرآن, yar baade Kuranor maze yó leká asé. Fori fori sai fariban, tuáñrare jonnot diyum hoiyé de yiánor maze hono sonde nái. Etolla Allah formadde, وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. Allah zettót maze wada thík asé buli hoilé, mone mone areggwá sual aiyér né náki no aiyér bái? No mate. Keén? Allah keén hoiyé? Wada thík asé. Wada hámaha thík asé, en hoiyé de mone mone aiyér. Allah thík asé, wada goijjé de thík asé, furon goríbi né hoó sai? Sual asé né náki nái? Añára to kotol ketal goríyum, jan ó di felaiyum, mal ó di felaiyum, kintu tui wada goijjó de yián ó thík asé hoór, kintu furon goríbi né hoó sai? Wada thík asé, furon no goré, en óit fare náki no fare? Allah formadde, ó banda ókkol, tension no goijjó, tension no goijjó, kiyólla hoi faro né? Allah formadde, ومن أوفى بعهده من الله. ومن أوفى بعهده من الله. Allattún bare wada furon goróinna ar honó ki asé né hon sai? Asé né? Allah formadde, tuáñra jan mallan añár rastar maze kotol ketalor maiddome kurbani di felaiban, tuáñrare jonnot diyum de yián wada thík asé. Añár moto wada furon goróinna fitibir maze ar honó kiyá nái. Ei hísabe tuáñra jan diba de, tuáñra mal diba de, ín berto no zaibo, ín hámaha tuáñrallá házot aibó. Ei hísabe jonnot hámaha fai zaiba. Allah yar baade formadde, وذلك هو الفوز العظيم. Ó banda ókkol, tuáñrar demak ekka corom, ekka demakor maze no aibo. Yíanottún bare kamiyabi tuáñllá duniyair maze ar kessú nái. Honnán? Allar rastar maze jan mal diyóre jonnot hásil gora, yíanottún bare boro kamiyabí duniyait ar nái hoódde. Subhanallah, banda bái. Ekkána gorí bisríngkola mikká giyé goi, zor giyé goi, ekka ekka biza óileyo Allar waste, Allaré razi goríbolla jan mal de de, eçé biza adde ki asé niki? Jan mal diba hoiyé de, boi zon goi, 1 minitot boi zon goi. Ín jan mal dibolla toiyar óiye de manúic bekkún wada goijjó de át tuli tuli. No mate, boi zon goi. Añí ekka zikir gorí, zikir zikir boibo de. Borkotor sáte. La ilaha. Boro awaze. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aijjó boine zagói yó, ín niki jan mal de, Allar rasta. No boine bizar maze, Allar kosom, añí tari boice de. Onora no boite laiggón de, boiyon na. Mujaheda. Yián ekkán Allar rasta. Yián ekkán ki? Allar rasta. Allar rasta, yián ekkán na. Hoile gom rasta hoile Allar rasta no óibo, ken fororiba hoile Allar rasta. En no hoibo, Allar rasta hoite tin jinis fa za foribo, hoiba ni? Sairi wa hoiba na. Tin jinis zere fa zaibo, yián rasta. Yián ki rasta? Allar rasta. Ek nombor mehénnot mujaheda fa za foribo. Ek nombor ki fa za foribo? Mehénnot mujaheda fa za foribo. Dui nombor maze cóitanor mukabela foribo. Cóitanor mukabela foribo. Tin nombor maze Allare razi goribar niyot tá foribo. Hoó né? Sergani hoó duggoiya. Hoó né? Tin nan. Aziri don sai Allar rasta óibolla ek nomborot ki? Mehénnot mujaheda. Dui nomboror maze har mukabela foribo. Tin nomboror maze hare razi goribolla. Eçé bizar maze boile mehénnot ónne naki nor? Abar eçé boiyé de kiyólla? Kuran hádisor hotá fúnibolla. To Kuran hádisor hotá fúnile har mukabela ói? Óto diya nai óile. Tin nomboror maze añára aiccí de hare razi goribolla? Fendelot boile Allar rasta de yiánor maze bindu foriman cóndo nai. Subhanallah, subhanallah. Tofsiror kitab hísabe fendelor maze mehénnot gori boiyon. Incállah Allah jazaye háir dan goribo. Amin hon. Tara ya aste aste zaito sar diriya, ya to ya zaito sar mani górot zaito sar hoidde no, mani ikke boito saito sair dowa, górot noi. Sai na ba. Ken añí eddur foijjonto hotá buzai faijjí né? Sai abar cúrut tuli de aijjó boito le. Ken? Allah añárattún hoán jinis kinne? Diyan. Ki ki? Jan mal. Dibo hoiyé de ki bodola? Jonnot. Hoçé dile faibo de Allah, añárattún onora zento saiyón de, zanai diyé de, har rastat dile faibo? Allar rastar maze dile faibo. Ki ki diya foribo? Jan mal diya foribo. Cóndo accíl de yián dur goijjé de Allah, وعدا عليه حقا. Ek bindu foriman lorasora no óibo. Hámaha diyum. Hámaha diyum. To mone mone cóndo táibo de. Allah formadde, ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Ken? Sinta no goijjó, bocárot di fariba, ekzon arekzonore hoi fariba, Allah añárattún jan mal loibo de bóle, jonnot dibo de, ek bindu forimano bec kom no óibo. Etolla hádis corifot asé, cóhid ókkolor rokto meçit foribar sáte sáte, foran zaibar sáte sáte jonnotor naz u nemotor bebosta Allah gorí dé. Subhanallah. Har rastat? Har rastat? Allar rastat. Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzibálla cesta goríban. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله. Allattún bare wada furon goróinna ar hono kiya nai. Allah etolla hoódde, tarár loi wada goijjí de yián no diyum buli cóndo gora no foribó. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Allah formadde, tará añár loiyóre ze ekkán besa kina gorílo, añár loiyóre ze ekkán dil gorílo, yíanor bacárot dit faribó, honó dóronor ocúbida nái. Kiyólla hoi faro né? وذلك هو الفوز العظيم. Yían óilde tarálla bóli beci boro kamiyabi de tolla bóli. Ei hísafe añárattún jonnot faito mone hoódde óile, hár rastar maze jan mal dibolla kotó na ketal gora foribó hon sai? Allar rastat. Ebar areggúa sual, mone mone. Ken areggúa sual íba ki? Hoóde huzur thík asé, honnot diyum de yían ó failam, ki ki diya foribó de yían ó failam. Hálloi mukabela gorónor maze diya foribó de no zanilam. En hoi zodi honókiya sual goródde óile taré juab di diban. Allah pak Forwardegare alome formadde, añár hañsé jan mal dibolla aibá de, añár rastar maze kotole ketal goríba de, din Islamor ducmon ókkol zetará asé, zetará madares ókkol báñgi di fele, zetará mosjid ókkol báñgi di fele, zetará musolman ókkolore hosu hañçiban hañçi fele, zetará maa boinaindor izzotore sommanore dóngco gorí, tarár loiyóre mukabela goríban, tarár loiyóre kotole ketal gorónor maze tuáñrar jan mal hóros goríban. Musolmanor jamaat ól, añára Ruáingga ókkol zodi ehónor maze sinta goitto saádde óile, Allar hañsottún jonnot zodi faito mone saádde óile, Allar hañsé jan mal zoma dibolla bóliyóre, ehónor maze añáralla mat tuaito saádde óile, Allar dorbaror maze añára jan mal gosai dibolla bóli, añárattún zodi zaga tuaito mone saádde óile, alem ulama ehón bekkún ettefak, Arkanor zominor maze zai, Arkanor sorzominor maze zai, Allar Kuranor قال الله, nobir hadisor قال الرسول foraito de madares dóngco goijje de Mog bagi, alem ulamare kotol goijje de Mog bagi, tobligor amir ókkolore kotol goijje de Mog bagi, endilla maiyafuain ókkolore zena goijje de Mog bagi, dec hári loi félaiye de Mog bagi. Borma sorkar unor loiyóre ehónor thaimor maze zodi añára kotole ketal goríyóre nizor jan ar nizor mal zodi añára hóros gorí Allar dorbaror maze zoma didde óile, muhaddisine keram ókkol ettefak, muftiyane keram ókkol ettefak, ehón ehón zodi Arkanot zaiyóre jan mal gosai dir goi de óile, Allah pak Forwardegare alom moribar sáte sáte bóle Allah dibo hoiyé de jonnot hámaha fa zaibo. Ei hísafe Arkanor zominot zai jan mal dibolla hon hon toiyar asé hon sai? Naraye tokbir! Naraye tokbir! Boro awaze naraye tokbir! Naraye tokbir! Arkan dec zindabad! Ar muge muge hoiyon, mujahidin zindabad! Mujahidin zindabad! Hoiyum na, ekkán ekkán, hoiyum na. ARSA zindabad! RSO zindabad! ARA zindabad! ARU zindabad! Islamic Mahaz zindabad! Bekkún añárar Arkanor mujahidin ókkol, thík na? Ere fati nai, bekkún ek. Bekkún ki? Bekkúnottún luwa foredde kiyóre? Arkanore. Accá, hon, ze honó uggwá fatittún one fusár goron, tui kiyólla fati goródde, tui kiyólla Allar rastat jihad goródde? Arkan loibolla. Ki loibolla? Arkan iyan luwa foredde kiyólla? Subhanallah hon na bái. Iyan ekkán hotá foriskar ken? Honókiya zodi Arkanor zomin maze zaiyóre añáre mujahid hoibolla hoi faredde óile cóhid no óibo. Ki no óibo? Cóhid no óibo. Allah pak Forwardegare alome etolla nobir maiddome hoi diye, jihad fi sabilillah hare hoó zai? Hode zibáye i'laye kalimatullar uddicce jihad goribo, manúic ibare mujahid buli hoó zai. Subhanallah hon na bái. Goto háliya giyé de ho tarík? Ekkán ekkán hotá mone rakíban. Ó Arkanor báiyain ól, ó juwan báiyain ól, murubbi ókkole itihas fore ni bóle yon, goto háilla ho tarík giyé de? 9 Októbor, 9 Októboror raitor 11tar cómot maidé, 10ta óite loiyóre, Arkanor zominor maidé zor fore fán guli soillé de hóbor asé né onorattún? Asé né náki nái? Mog bagi fañs zon jahannamot foóñsai diyé de hóbor asé né? E Arkanor maidé zaiyóre, ítarare aga lagai no di, añárattúno zane fari, male fari, tarare saájjo gorónnan dorkar asé né náki nái? Añára yó incállah aste aste, ar ze honó ekkán ham aste aste goríle Allah beci fosóndo goré, duwa din maidé borkot nái, aste aste, aste aste incállah Arkanor fottek mujahidin ókkolor sáte fottek Ruáingga, juan bura, hala ranga, leça boli, gorib tongor, bekkún Arkanor zominot zaiyóre, nizor taza rokto diyóre, Arkanor gorí, masajed kaim goríbolla, masajed kaim goríbolla, marakez kaim goríbolla, makateb kaim goríbolla, قال الله، قال الرسول or awaz bulondo goríbolla, añárar mujahidin ókkolor loiyóre miliyóre, link óiyore, Mog bagi ar Borma sorkaror biforit mukabela goríyore, incállah cóhidi tamanna dilor maidé rakíbolla, aijjattún óite hon hon bái toiyar asé incállah? Faribán né incállah? Faribán né incállah? Etólla hoitó saidde, añára bekkún úciyar. Hoilam de ki, añárattún duniya yíanor maidé aiccí de haré sinibálla? Sairiyuwa. Haré sinibálla? Allaré sinibálla. Tó Allaré sinibálla zodi añára aiccí de óile, Allah íba yó hoódde tottún aññí jan mal kini félaiyí ki diyóre? No mate ki diyóre? Jonnot diyóre. Jonnot yían faite mone hoilé ki ki diya foribó? Jan mal dibálla zaga tuwai saidde, hon faidde hoçé? Arkanot zaiyóre jan mal diya foribó né náki no foribó? ICJ, ICJ, yar bade zaiyóre onor UN or conference or maidé, ó mastor Soidullah, ziba gura fua asé, íba nize boktobbo diyóre hoódde, aññí nize UN or conference or maidé corik óiyore, cirkot hásil goríyore, nize boktobbo diyóre, UN or conference or fet kónani buzíyore, nize hoóidde, íba yó hoódde, aññí nize hoóidde, Arkan hoódde yían UN or maiddome foónnan impossible. Arkan hoódde yían onor Amerikar maiddome foónnan impossible. Endilla onor zedún dec ókkol asé, bekkúnor modot loiyóre Arkan mocuwarar sáte foónnan ocómbob. Arkan zodi faite mone hoódde óile, añárar Ruáingga ókkolor taza rokto don sára bikolpo honó rasta nái, thík né? Ehótalla añárattún húciyar ówa foribó né náki no foribó? No mate, húciyar ówa foribó né náki no foribó? Etolla Allah hoódde, jonnot faite mone hoilé jan mal zoma diya foribó. Ki diya foribó? Jan mal zoma diya foribó. Jan mal zoma dibálla ehón zaga dekídde hoçé añárar hañsé? Arkan hoçé? Arkanot zaiyóre, hoón na, moriyum to, sárat táile yó moriyum de, górot táile yó moriyum de, Arkanor zominot zaiyóre, 47 or maidé buk lagai di, taza rokto di morilé yó moriyum de, eçé morattún bare, eçé moriyóre, mori mottor jonnot faibálla hon hon bái toiyar asé incállah? Allah añárare kobul gorí louk, amin hoón. Ei hísafe rasta ín faite mone hoilé hattú usar gora foribó. Ei hísafe ham yían goríbálla yó, jan mal zoma dibálla yó, mocuwara hattú lowa foribó. Eto hotá aiccé, alem ulamattún diya foribó. Kiyá? Allah dite hoódde, onor ekkántun, tuñí diba goi de ar ekkántun, ar zone loi zaiboi, ar zone loi zailoi, Allar hañsé tuáñr jan mal no foóñsodde óile, Allar hañsé kobul no ódde óile, jonnot fa zaibo né? Jonnot fa zaibo né? Ei hísafe rasta yían cíki loiyum de hattún. Hóde huzur, ham yían thík asé né? Ham yían Allar nozdik keén? Allaye, one to hoitó laiggón, kotole katal gorón, mujahidin bonon, endilla mukabela gorón, ducmon ókkolor loiyóre mukabela gorón, din Islamore bulondo goríbolla, one to hoiyón thík asé. Allah ki hoiye yíanore? Allah formadde, Allar nobir ata hoódde, Allar nobir hañsé zaiyóre ek sail, ek sahaba kerame sual goijjé. Kila ya Rasulallah, ya Rasulallah, onottún añí fusár gorídde, أي الناس أفضل, manúic ókkolor bútottún hon manúic beci fodilot wala? Hattú fusár goijjé de. No mato, hattú fusár goijjé de. Rosúlottún. Ebar Rosúle hoibó de yían honodin misá hotá hoibó na? Dóñr gorí hoón. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobiye Allar ordar sára ek bindu forimano uth no kúle. Allar ejazot sára uñth no kúle de íbaye misá hotá hoibo na? No hoibo. Íbaye hoódde mu'minun, en uggwá imandar, yujahidu fi sabilillah, ziba Allar rastar maze jihad gore, bimalihi wa nafsihi, nizor nofs ar nizor mal loiyóre Allar rastar maze mujaheda gore de, jihad gore de, íba óilde fitibir maze ek nombor fozilot wala manúic. Subhanallah, hon na ba? Hone hoiye? Hone hoiye? Nobiye hoiye. Hone hoiye? Nobiye hoiye. Nobiye hoiye de yián hone hoiye de? Allah hoiye de. Ei hísabe abar fusár goijjum, ói mujahid thík asé. Mujahide gore de ham yián ken? Mujahide gore de ham yián ken? En hoi zodi honokiyé sual goille, taré juab diba. Allar nobir hañsé óde ek sahabiye zaiyóre fusár gorédde, "Ayyul amali ahabbu ilallah?" Ya Rosulallah, hon amollan Allar nozdik beci mahbub, hon amollan Allar nozdik beci priyo, hon amollan Allar nozdik beci posondida? En hoiyadde Allar nobiye dang dang tinnán hotá hoidi. Hoán hotá? Tinnán hotá. Ek nombor or maze Allar nobiye formadde, "As-salatu ala waqtiha." Ek nombor or maze beci Allar nozdik mahbub amol ki bole? Wokto mozin namaz foron. Ki foron? Wokto mozin namaz foron. Dui nombor or maze, "Qila thumma ayyun ya Rasulallah?" Qala thumma ayyun ya Rasulallah? Ya Rasulallah, yián bade ki jinis? En hoiyadde Allar nobiye hoódde, qala birrul walidain, ma bafor loiyóre husne suluk gora, ma bafor hédmot gora, yián óilde, yiáno ekkán beci fodilot wala amol, Allar nozdik beci mahbub amol. Abar fusár goijjé, qala thumma man ya Rasulallah, yar bade ki jinis? En hoiyadde Allar nobiye formadde, al jihadu fi sabilillah. Subhanallah, hon na ba? Ei hísabe Allar nozdik mahbub amol ólor bútottun, fosondida amol ólor bútottun jihad fi sabilillah, yiáno fosondida amol óine naki noó? Óine naki noó? Ei hísabe rul mani zodi goródde óile Allah pak Porwardegare alome moribar sáte sáte jonnot ziyán dibo hoiye, yián dibo de, yiánot hono sonde asé? Hono sonde asé? Allah hobar gorí hoibo, "Wa'dan alayhi haqqa", añí wada goijjí de yián nam maze hono sonde nai, yián thík thík, tóu no buzíbo bóli, no goríbo malla fura, en hoibo bóli bonda ókkole. Allah abar hoódde, "Wa man awfa bi ahdihi minallahi", Allattún bare wada falon goróinna, Allattún bare wada furon goróinna honnú asé? En hoiyóre hoódde hotá yián thík óibo fán lage né naki bethík óibo fán lage? Thík óibo fán lage né naki bethík óibo fán lage? Ei hísabe añárattún nizor woton ziyán asé yiánor fikir táa foribo ki no foribo? Fikir táa foribo naki no foribo? Ó Ruáingga báiyain ókkol, nizor demak, akol gom gorí háçaiban, añárattún eçé Arkanottún hijrot gorí e kemfot aiyóre añára estayi babe tákibolla noó, lagatar eçé táibolla noó. Añára gorót faiccí de, añárar dec honókkiya loi no dibo. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún hijrot goríyore Modina aiyóre ene boi no táke. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame zeddúr faijje eddúr, zedún loi faijje edún loiyóre mukabela gorí gorí ducmon ókkolor loiyóre céc forzaye 8 bosóror matár maze endilla Mokkar moto ekkán cóhorore dohól goijjé né naki no goré? Dohól goijjé né naki no goré? Goijjé. Ei hísabe añára ei zettór maze hijrot goríyore ailam, añárattún zodi Arkanor maze zaito mone hoódde óile, nobiye ze torika loiyóre toiyari loiye, e torika loiyóre añárattún Arkanore dohól goríbolla toiyari lowa foribo né naki no foribo? Toiyari lowa foribo né naki no foribo? Incállah, Arkan dohól goríbolla ek nomborot hoiyum de, sámnottún aiyédde zibon yiánor maze, ó báiyain, añára Arkanor maze zaiyóre, jihad goríyore, Arkanor maze zaiyóre, kotole ketal goríyore, Mog bagir loi, Borma sorkaror loiyóre, añára to mori zaiyum boi, dec hone háibo, en hoi mone no goijjón, one moriban de, onor fua azadir sáte zibon goríbo, one moriban de, onor nati azadir sáte zibon goríbo. Ó Ruáingga báiyain ókkol, yad gorái dibolla saidde, Arkanottún hijrot gorí ze Bangladecor maze ailam, Bangladec yián ek somor maze Pakistanor hátor maze accíl. Pakistanor hátottún Bangladec yiánore onor forok goríbar somor maze onor ekzon moijjé de no, duizon moijjé de no, 100 moijjé de no, 200 moijjé de no, 1000 moijjé de no, 2000 moijjé de no, 1 lak moijjé de no, 2 lak moijjé de no, lagatar Bangladec Bangladecór imam ókkol taza rokto diyé dé dairek 30 lokko mumin ókkol, thík né? Holak? No mate, holak? Añár kempot holak? 10 lak, 12 lak asé. Cócina gunudda dóri ore 12 lak asé dé. 12 lak no, 30 lak manúice zibon diyóre aziya Bangladec yián sádin goijjé dé. Bangladec yiánor maze kúla mela gorí batac nati futi ókkole hái farer né náki no farer? Farer né náki no farer? Ei hísafe nizor imanor gairot rakí Allah dibo hoiyé dé jonnot yián hásil goríbolla bóliyóre, incállah, añí tin tobka gorí hoiyúm. Ek nombor or maze, añára zetará ehón or maze strong así, añára zetará Arkanot zaibar moto añárattún onor ebbe guraiyó noó, ebbe buraiyó noó, endilla fati zetará así, ére bútottún incállah sámne cúzuk loiyóre, nizor taza rokto diyóre, Arkanore dohól goríbolla hon hon bái teyar asé incállah? Allah añárare kobul gorouk, amin hoón. Yar baade dui nombor fati hoiyúm dé, zetará gura fuain asón, aijó foijjonto onorattún boyos no ói, jihad goríbar moto aijó capacity no ói, ítara yó incállah capacity aiyé dé óile Allar rastar maze Arkanot zaiyóre taza rokto diyóre masajid madares kayem goríbolla, qala Allah, qala Rasulor awaz jari goríbolla gura bái endor bútottún hon hon bái teyar asé incállah? Allah añárare kobul gorouk, amin hoón. Yar baade zetará murubbi ókkol asón, onora to abar hocco ói no fariban. Murubbi ókkol zetará dari fagi giyé goi, zetarattún sul fagi giyé goi, incállah Arkanore dohól goríbolla bóliyóre mujahidin báiyain zetará asé, juwan báiyain zetará asé, gura gara báiyain zetará asé, tarare cúndor cúndor foramorco dibolla, mocuwara dibolla hon hon bái teyar asé incállah? Allah añárare kobul gorouk, amin hoón. Ei hísafe añárattún Arkan hoddé yián dohól gorónnan dorkar asé né náki nái? Dhoóñr gorí hoón, dorkar asé né náki nái? Ére kemfor maze, Camp 4 station, Camp 4 or rastar maze neelile mottor fulice fusár gorér, "Bari koi?" En hoile, "Bari koi?" En hoile, "Kemfot," en hoiyum deri. En no né? No mate, rasta be zaibar somot forannan hottór ói zagói? Hottór ói zagói? Edi nara lamai félai de huddiya. Jouto bahini, ki bahini? Bangla sorkaror kanun añárattún manannan mojbur. Háma, háma no foribó. No mate, mana foribó náki no foribó? Añárare zaga diyé de yián Allah udde dilottún cúkuriya, amin hoón. Mana foribó, tiyai tiyai óile tiyai tiyai foribó. Madrasat faiyir, jouto bahini, fulic, army, RAB, baade BDR, ho party? Sair party miliyóre sair gorí jouto bahini hoó. Un laimmé de Baluhali, lamai félaiye to. Laimmi, iyete, añí ekzonore hoóidde, añí to madrasat, আমি মাদ্রাসা থেকে আসতেছি, এখন কি করব? ইজ্জত সম্মান তো প্লাস্টিক হয়ে যাচ্ছে। En hoiyé de, íba hoódde, "হুজুর, আমি কি করব? স্যারকে বলেন।" Manúic beci teka gele ijjó ba, añí himmot gorí zaiyóre hoóidde, "Sar." Sar en hoite hoite buzi félaiye. No mate, ki félaiye? Buzi félaiye. Hoódde, "Huzur, añárattún kanun mana foredde, onorattún ekka añárare ki gora foribo? Modot gora foribo, ettú nela gola hom gora foribo." En hoiyóre bekkún sári diye, subhanallah, Allah. Somman ekka gorer né náki beci gorer? Endilla gorí gorí zibon bór raibó né añárare? No mate, zibon bór raibó né? Ei hísabe añárattún Arkanot zaibolla buliyóre fikir táa foribó né náki no foribó? Ehón to Allah buliyóre Arkanor maze zaibolla ze sokole fikir gora fore, e sokole fikir gorí Allare janmal diyum hoiyé de, ín ín dibolla cestar maze táka foribó. Allah añára bekkúnore kobul gorí louk, amin hoón. Etolla yián ekkán onorare añí cúndor rasta dahái dilam. Rasta yián bai solibálla buli cesta goríban. Rasta yiánor maze soli mori faille onor ehlas táke dóile condo sára jonnot faibó incállah. Allah kobul gorí louk, amin hoón. Aziyattún óite fottek munajator maze incállah ekkán hotá hoi faribán né? Ó Allah, tui añáre cóhidi mora morac, hoi faribán né? No mate, hoi faribán né? Sai át tulon, hoiban de ítara át tulon, át tulon, ó Allah. Ehón hoitán, ehón, ó Allah, tui añáráre cóhid no óite mout no goris. Amin hoón, amin hoón. Ó Allah, tui añáráre cóhidi mout dan goris, amin hoón. Allah, cóhidi mout dan goríyore kiyamotor maçor maze matá unca goríyore cóhidi dorozar maze zaga faibolla kobul gorí lo, amin hoón. Incállah faribán né? Faribán né incállah? Tóile rasta yiánot zaibolla rasta hattú fusár goijjum de? Hattú fusár goijjum de? Aleme ki nizottú hoibo de náki Kuran hadisottú hoibo de? Kuran hadisottún zebábe hoór, ebábe goríyore incállah Arkanor fikir dilor maze raái faijjum né incállah? Raái faijjum né incállah? Ehón Allah bóliyore, rifuzi boni boniyore, dhail hái háiyore, sim kad hái háiyore, cómoi háraibár cómoi iín ar nái. Ehón nizor théngor maze boddi, nizottún tíya foribó. Añí onoráre arekkán hotá monot gorái di. Etodin foijjonto bout ektivist ókkole hoóilde, UN or maze bisar dile bisar dóribo, Gembiyaye añárálla mamla goijjé, añárár mamla hól ói aiyér, eén teén hoóilde, ar hodúne hoóilde, R2Pr maiddóme ki óibo, ham óibo, eén hoóilde, bekkúne ehón ekrar gorédde, hobe na, hobe na, honó dhákottún rasta nái, ekmatro rasta óilde nizor théngot boddi nize zaiyóre, Arkanor maze áñgura muda Mog ókkolore mari mariyóre zaga sáf gorí nizottún eçe táka foribó, thík né? Etolla iín gom gorí hiyal goríban hotá, gom gorí hiyal goríban. Incállah, añí nize yó sinta gorídde, goto haliyar hóbor yían faiyóre, añáttun otometik uggúa kúci lagedde, alhamdulillah. Ek zagar no, dui zagar no, ek fati no, dui fati no, onor fottek fati ehón moridde to mori dóriyóre, fottek zagar maze lara dedde, Mog bagi añáttun lagedde, jihad gorá no foribó, kotole ketal gorá no foribó. Añárar mujahidin báiyaindor bahaduri dekí, cújaati dekíyóre, incállah Mog bagi emne emne dai zaibo fán lager, thík né? Awazottún buzá zai, awazottún buzá zai, onor Oktoboror 9 tarikor maze ze awaz diye báiyainde, alhamdulillah, añárar mujahidin báiyainde somman goráiye cíkke, thík né? Somman goráiye cíkke, thík né? Bidiyo deikkón né? Ére bidiyor maze ekkán hotá hiyal goijjón né? Ki hiyal goijjón ére? Sai hono buijjón? Oktoboror 9 tarikot zibá bidiyo bair óiye, ibár maze ekkán hotá folo goijjón né honikka? Keén? Eçé to uggúa mojlis, mojlisor maze bekkún boiccé, mujahidin báiyain ókkol boiccé, kintu hotá hoór thík asé, oçá gottún yiánor moto ekkán zaga nái. Sairé nái? Yiántun hoóde ibá dhoóñr báiye hoóde náki cóñço báiye hoóde? Dhoóñr báiye hoóde. Tóile zaga yiánot zaiyóre Oktoboror 9 tarikor boktobbo ibá diyé né? Honnot diyé? Ziyót boiccé yíñot, thík né? Zaga yían háli kerai diyé. Subhanallah, subhanallah. Añí yíanttún zaibar laik no, yíanttún manúic ibá ehón nái, zaga háli tái faribó de, yíanttún zaiyóre boktobbo dewar moto amar kemota nái. Subhanallah, subhanallah. Somman goráiye aiccé. Ki aiccé? Somman goráiye aiccé. Incállah, fottekkán óibo fán lager. Aste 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 óibo. الأناة من الله والعجلة من الشيطان. Aste aste goré de ham yíanor maze successful óit fare de. Taratari goríle hobe na. Etolla bóli incállah, thánda demake, thánda mataiye Arkanolla fikir goríballa cesta goríban. Thiañ hamaiban tintún 5000 hamaile 1000 jihadot zaiballa hoiyóre toiyar gorí rakíban. Honóddin hazot lagile ek zur añí uniform kiniyóm de, honóddin hazot lagile nize uggúa gaga loi no failleyó honíkkar loi bong gorí loiyóm de. Eén hoi hoiyóre thiañr maiddome yó fikir goríban, demakor maiddome yó fikir goríban, ibár maze yó fikir goríban, zeén gorí fare eén gorí Arkanor mujahidin loiyóre córik óiyore nizor rokto dibálla toiyar asón to incállah? Toiyar asón to incállah? Bekar óibo né náki hamot aibó? Bekar óibo né náki hamot aibó? Ehón or maze honó dhákottún jihad foroz no, yían basaiyén né? No matar ká? Añí gura guri yían maikot no hoiyum. Bangla sorkar ki hoór? Ibá yían hoór de, tuáñrar dec tuáñra logói. No mate? Ki hoiyé? Tuáñrar dec tuáñra logói. Eçe suú suú goille no solibó. Zindi fare intu añára eén hoi no faijjum de. Eéne tuáñra bekkún hatar bañdí bañdí cíko goi. Onor 47 mara cíko goi, añára hoi no faijjum. Yían sorkar. Tobe tuáñra bakigín buzí lo. Tar mani tuáñrar moto tuáñra goríyore, Arkanot zai zafai foriyore, tuáñrar dec tuáñra logói. Eçé tuáñrare sob somoi mehemandarì kora zabe na, thík né? Ín hoódde, ín buzá foribó, hol buzá foribó, añárattún kessú buzí lowa foribó, dhek maranottún kessú buzí lowa foribó. Etólla bóliyore, eçé alem, amir sáheb, awam sáheb, mastor sáheb, honó forok nái, bekkún ek dhoilla, bekkúnottún ekí demak, bekkúnottún ekí fikir, bekkúnottún ekí awaz. Ekkán Arkan loiyum. Honnán loiyum? Arkan loiyum. Arkan loibolla incállah toiyari aste aste loiyum. Incállah malo toiyar ói zargói. Kiyó toiyar ói zargói? Añáttun lagedde ar beci no, adá bosór ba ek bosóror bútore tottú jihadot za foribó, en hoó no foribó. Manúic ene zaibói de, subhánallah hon. Ére noloibó de, tui ittar nuáñc, ar toré dhakile aác, ittar nuáñc ene hoibó de. Subhánallah hon. Ehón already hoór, ittar nuáñc, dhakile aác, keno? Soler ére ham. Tor kintu tiyar óilo aste aste. Estómbon, estómbon. Kessú tiya hóros gorí gorí ore strong boni táko, ze tuñí dhak de fálana ai, en hoile, ene nima tura bile are fán gorí zana fare fán, bagor fua zai fare de, en gorí zaibálla buli ore, strong boni toiyar ói táko, ze tuñí zikká zaito hoó, ikká fal mari zaibálla, thík né? Faribá né incállah? Faribá né incállah? Ene aziya ekka ekka dilor maze aiccé né, Arkanor muhábbot? Nomát aiccé né? Arkanor muhábbot aiccé né? Etolla buli ore Arkanolla fikir goríbolla cesta goríban, incállah. Arekkán jinis hoóidde, ó, zetará rasta dahái dibo, ítarar hotá yó mana foribó, ítarar hotá mani, sóhi torikaye zetará dahái de, tarár moto gorí ore, cúndor gorí ore, Allah añárar janmal zaga mozin fade, e zagar maze zaiyóre, janmal lán diyóre, jonnot loiyóre, cánti babe, abadul abad, cántir zibon goríballa, hon hon bái tiyar asó, incállah. Allah kobul gorí louk, amin hon. Allah kobul gorouk, amin hon. Allah kobul gorouk, amin hon. Faribá né incállah? Faribá né incállah? Añí aziya ekka maiyafuaindor hotá hoitó sailam, no. Situation yián no, prekkapot yián no, muktadaye hal yián no. Ehón or maze añárar manúic ókkolore seton gorí dibar somot, thík né? Ehón manúic ókkol zetará no buzé, taráre buzái dibar somot. Ehón uán no, fordar waz mosjidor bútore gora foribó de. Fordar waz tobligi bái ende goríbo. Faille cótkara 100 wazor maze 30 gán fordar óile 70 gán aziya hoi din ówa foribó, thík né? Etolla onora hono mahfil añára hámaha dawot dibálla bail didde no, mone hoile diban, ar hono kiyóre dile yó hoiban de, ere mahfil 10 gán óile añctho gán in huwat diba, ar dui gán ikká huwat diba. En hoi mani beforda óile naraye tokbir diyóre soli faribó malla? Noó, noó. Nomaz no fori faribó malla? Noó. Keno? Hoilam de, mu'minun. Allar nobiye beci fozilot ola manúic dahái diye de, foilla koil lagai de, mu'minun. Imam, yujahidu fi sabilillahi binafsihi. Mu'min óiba de. Mu'minun, huzur, mu'minun. Ere mu'min óiye kamilun no, no. Mu'minun. Mu'min. Allar nobi mu'min de, kese no hoó, kamilun. Kamilun. Kamilun hoó de, nomaz. Nomaz, ek rakát ere, ek rakát ere, en gorí gorí nomaz adai gorí fela. Etolla onor jihad dasa asól thík goríbo. Maa boinore fordar bútore rakíban, nize yó amol goríban. Amolor maiddome Allattú magon, Allah, tui añárare rasta kúli de, zar maiddome añárar zaiyóre añárar din palon gorí fari de, endilla bebohar gorí de. Faribá né incállah? Incállah. Fuain kaiyér ma kaiyér hoibár ná ar? Hoibár ná? Añárar murubbi ókkole ín hiri sói goi de. Ene fuain gor dal mattor ken hoito ma kaiyér. Etolla na ya ma kaiyér. Ekzon sói giyé. Ma kaiyér no. Ki no hoiba? Ín tin dal na lagaiban. Ken goriban? Gorom maze haim loi loi guli banai diban. No mate. Haim loi loi ki banai diba? Guli banai diba. Iba engori dor, engori di, tengori tumi iba ki fusar goriba din. Iba ki? E koine mote iba guli bera, guli ken gore de? Mog bagire mare de. Subhanallah, banda. Iti yó loi uçibo de. Iti yó loi tui hoibo dat kirkiraibo, hoçé hoite mog bagi. En hoibo hoidde. Engori torbiyot diban hoindere. Engori torbiyot diban de. Etolla cúdu matro onor nomaz, ruza, hoj, inore mukoddom gori ekkán mesal dile buziban. Zemon, benkor cek buzon né cek? Benkor maze cek asé sinon na? Cek ekkán no dile benkor e tiya dibo na? No dibo. Cekor maze zodi uggwá eçakottún 0 1 nombor diye, kessú dibo na? Naki suwab dibo? Suwab dibo. 0 duwa diye, dibo na? 0 dibo. 0 duwa diye, 0 duwa diye re, second diye, kessú dibo niki? No dibo. Ek no hoi añí eju. No diye 0 dibo na? No dibo. 0-r ki nai? Dam, 0-r ki nai? Dam nai. Jihad dam nai. Iman no táile. Ki nai? Accá, hon, eçé hottú uggúa ek diyé. Ek diyóre uggúa ziro diyé. Duwá diyé, hotá tiañ dibo? 10 tiañ. 1 tiañ dibo. Tinnúa dile? Sairgúa dile? 1 lak hoitó saá. Fañs, 1 lak dibo. Ei 500 ziror dam dile kiyór harone? Ekor harone. Jihad gora, ruza raka, forda mutola, in bekkúnor daribo de iman tákile. Thík na? Etolla Allar nobiye hoódde mu'minun, imandar, kamel imandar, pukta imandar, yujahidu fi sabilillah, ziba Allar rastar maze jihad gore, nafsihi, nizor foran loiyóre, wa malihi, nizor mal loiyóre, en goriyóre sole de manúic ibare Allar nobiye hoódde ek nombor manúic. Subhanallah, subhanallah. Ek nombor manúic. Ek nombor manúic. Etolla ek nombor óite mone no saá. Ek nombor óite mone no saá. Etolla Allar nobiye formadde, honó uggúa manúic mara gile jihadi tamanna uddá dilot no accíl. Manúic iba munafekor doroja ólor bútottún, nefakiyotor doroja ólor bútottún ekkán doroja hásil gorí duniyattún moijjé. Nauzubillah. Nauzubillah hon. Etolla Islam dormor fúañti fúañti Islamor ducmon ókkolor loi mukabela gore, mukabela gore asé. Allah añára bekkúnore buzibálla toufik enayat formok, boro gori hoi amin. Yá dur foijjonto hotá buzí faijjí né? E dur buzíle Allar uggúa ayat hoitó hoi. Keén? Allah formar, فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. Esposto Allah hoi diyé de, zetará ó Allar loiyóre besa kinar deal gorí felaiyé. No mato. Kiyór deal? Besa kina. Ki ki diyóre ki ki? Jan mal diyóre ki? Jonnot. Zetará in gorí felaiyé, ítarare amar gaye bossi gani re hoódde, فليقاتل, قتل قتال کرنا چاہیے۔ فليقاتل, قتل قتال goron sai tarattún, في سبيل الله, har rastat, har rastat, فليقاتل في سبيل الله الذين, hon tará ítara, يشرون الحياة الدنيا بالآخرة, zetará aherot kini felaiyé, ki diyóre? Duniya diyóre. Ki diyóre? Duniya diyóre. Duniya mani entu jan mal diyóre. Subhanallah. Ki diyóre? Jan mal diyóre. Etolla bóliyóre añára kotole katal gorí, ducmon ókkolor loiyóre. Eçé kotole katal goitté hoiyóre hailla rati entu durung darung eçé kemfor mazé cúru gorí felaiyó. Inna goijjó. Eçé alhamdulillah, ekkán cúkuriya gorí de gotá háliya, kemp 11ttún waz gorí aiyí de, ebbe 12:30ta baze gari tuli din tuna. Molana Abdur Rahim sáb huzur hafizahullahu taala asé, ar añí así. Eçé fuain huzur asé, dun asé, ek gari ancto zon. Aiyér goi diya. Ekzone fún gorer de huzurore, hoó de huzur eçé durum durum marer. Hoçé marer, hoó de kemp 10or ikká lager, hono hoçé. Huzur táke de waz zagói. Añí to hono fottí din faile no faitare zana ne. Maze maze fai, maze maze no fai, aile ami ki ai. 7tar maze, oi ek din goli zagói, taze dui din goli zagói, aile goli no zargói ne, baira. No mato ba. Huzurottu baire ki nai? Háli nai. One hoçé ze huzur? Hoó de, añí kemp 11. Hoó de Fuañsa bazaror ikká dikká lager. En hoó to. Obar górot aiyóre WhatsApp kúlli, ar ziyót accílam network nai. Górot aiyóre WhatsApp kúlli, urut urut górot de RCPR group or maze. Saidde, eçé bóle Debinar eçé guli marer de. Fuañsa bazaror dikká lager de. No mate, hoçé marer de? Debinar marer de. Hare? Hare? Mog bagire marer de. To unore mara forer de na arattún. Etolla Allah hoó de, فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. Ahérat kinnon na? Ahérat kinibálla mone hoó né? Duniyattún za diya fore ta di faribá né, incállah? Céc baror moto Allar hañsé át tulon, añí zettún lamaitó no hoi, ettún no lamaibán. Sai át tulon. Hon ar muge muge hoiban, "Ó Allah, aziyar maáfelottún." Awaz cúno, "Ó Allah, aziyar maáfelottún wada gorí zaidde, tor hókum nobir torika onuzayi soliyóre Allar rastat Islamor ducmon ókkolor loi jihad goríyóre cóhidi tamanna dilor maze dhukailam. Allah, tui kobul gorí lo. Amin hon. Faribá né incállah, amonara eddur lad de. Faribá né incállah? Faribá né incállah? Edún bekkún zodi naraye tokbir di zaile ere zagat de no faibo. Etolla zetúnot proyozon ói, zetúnot zorurot ói, murubbi ókkole zare zetúnot zaito hoó, cúndor goríyore toiyari loi, estom boniyore, ére zaiyore ene kessú, ene kelar dhak goddóre no zane de ibare 47 dile mari zanibo na? Zanibo na? Etolla Allah hoó de, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Kela gas dóri no zane de ibare zaiyore, berengan loiyore, micíngan loiyore zuadi no goris, age estom bon. Age ki bon? Estom bon. Kiyá? Allah hoór, "وأعدوا لهم ما استطعتم." Zeddúr faro seddúr, dine 1 thiañ faille 1 thiañ zoma, toiyari lo. Ek dine eggúa gúca marani cíki faille cíki rak, toiyari loi tak, adá toiyari, ebbe toiyari sára, ére zaiyóre duñriyó no zanos, mariyó no zanos, faikkála bon félai diba. Allah hoó de, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Toiyari lobi, mali toiyari, imani toiyari, jani toiyari. Allah mal adde jan diyan hoiyé de, cúde jan hoiyé na? Etúmman hoiyé de forai giyé niki? Cúde jan hoiyé na? Naki fúañti malo hoiyé? No mate. Abar hádisor maze hoiyé de, "بنفسه وماله" hoán. Diniyan laibo, diniyan laibo. Hoó de huzur, ehón zaiyum de añára beggúne, ére din nai aijjó, ére dua din goijjó. Etolla hoilam de ham aste aste. Ki ki? Aste aste goríbo. Aste aste, aste aste, incállah, ham ói aibó. Aziyattún óite fathi tathi, aññí ó fathi, ó fathi, ín tin no hoiyón. لا حول ولا قوة إلا بالله, touba. Aññí gura gale dhoóñr hotá hoói felaidde. Honó honó cómot maze gura galor mane hazot aái zagói. No mate. Aiyé né naki no aiyé? Aññí guraiya thík asé, aññí leçaiya thík asé, kintu murubbi ókkole hoódde yián onor hanot no aiyé deri, otóba hoibó deri, tobe aññí guraiya hoóir buli hoiyére, leçaiya hoóir buli hoiyére, íte ki beça, en no hoiyó, honó cómot gura fuaindor gín hazot lage. No mate. Hon, aññí honó uggwá mesal di. Góror maze ene, ek dhakottún leçaiya eggúa asé de fettoiya cín nagú, íba bari bisórattún neeli aizar goitó. Ama, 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 e ki re uçá, anga dóro. Hoó de fisóttu oin dóijje. Ki dóijje bóle? No mate ká hoódde. Ki dóijje? Hoçé dóijje? Górot dóijje, hoçé dóijje? Hone hoiyé? No mate. Lendaiya hoiyé de, hone hoiyé? Maiya hoó de uçá, tui uçá lendaiya. Tor gán biccác zano zaibo. Fol golot de male uçá, fettoiya. En hoi boi táile gór táibo no furi zaiboi. Hoiyé de hone? Lendaiya, aññí leçaiya hoóir buli tariyóre, yíanoré bela no goijjó, honó cómot maze leçaiyar hotá yó laibo, thík né? Etolla buli óre uciyar táiban. Aññí ek haza hotá ekkán hoitó saidde, buzáidde ekkán, buijja ekkán ki, ar kán nan kibábe loi faijjum de ba? Ó ba, ó sasa, ó jeça, ó gura bái, ó juan bái, gom gorí buzíyon, eçé táki forda, ba, Bormar maze tákite, Arkanor maze táite, honó maiyafuain baáre neeliyóre sori goríbolla ímmot nógoré, honó maiyafuain baáre zaiyóre bazarot zai marketing goríbolla ímmot nógoré, honó maiyafuain de baáre neeliyóre ar zonor loi dáibolla ímmot nógoré, bekkín eçé aiyé de, abar añára Arkanor maze zaibolla cesta gorí, Arkanot zaiyóre, incállah, dur óibo de, honó maiyafuain bazarot zaibolla sombob noóibo, honó maiyafuain sori goríbolla dorhar noóibo, incállah, añára eddur Islam dormo falon gorí faijjum, fán lager hoçé? Hoçé? Arkanot. Keno? Tuáñr decot tuñí, tuáñr decot tuñí solaiba de, añárar decot añára hoiyúm de, আমরা মহিলা নেব না। Suzir giyar maze añára ki no loiyum? Mohila no loiyum. Dorhar nai. Eçé no loiyum hoi fariba na? Kiyá lodde tuñí né naki ar zone? Eçé to tuñí loiba de. No mate. Eçé hone loiba de? Añí loiyum de, tuñí loiba de. Thík na? Zoli añára diyum de. Zoli hontara dibo de? Etolla Arkanot zaile Islam dormo falon goron nan sohoz óibo. Islam dormo falon gorí, sohoz gorí falon gorí faille duniyait cánti, ahératot cánti. Ei saitta Arkanor maze zaiyóre nizor dec hásol gorí félaibolla toiyar asó né, incállah? Allah pak Porwardegar alome añár ekkán hotá ekkán gorí tuli dóri, háttun usar gora foribo. E yián mone raká foribo. Háttun usar gora foribo. Imam sáb iba, kera lamba gore, baf dono diyum, en no hoiyon. Attara di hoile uzu sára fara di felaibo de. No mate. Imam sáb, imam sáb. Imam sáb ki? Imam sáb. Zedduror alem, edduror izzot don nan añí ar donor hok, thík né? Thík né? Honó uggwá aleme honó ekkán córiyotor biruddé ham goijjé, biyadobi no goríban. Biyadobi no goríban. Ibá elomot gom no diri, ibá elomot ekká normal diri, tuñí beizzoti gorí no faribá. Tuñí ibáttun usár no goríba diri, zane de ibáttun usár goró goi. Ibáre beizzoti gorí no faribá tuñí. No buzé? Keno? Ijjotor malik hon? Ijjotor malik hon? Allar nobi Mokka Córifot, onor Baitullah Córifor hañsattú aiyér goi. Aiyéra. Sáhaba keram fisé fisé asé. Sáhaba keram ókkole hoódde, "Ó sáhaba keram ókkol, añáttu ekkán beci hotá taajjub ladde. Ó Allah, tui gór yiánoré ká en ijjotola banaili? Yiánoré ká decór fura duniyar kuna be kunattún fuzit aiyé, yiánor maze kella aiyér tor ebadot goittó aiyé?" En hoi, sáhaba keram ókkole hoódde no ki, bekkúne aiyé de. En ten hoite hoite arekkán gorí hoddúr aibá ade abar hoór, "Ó Baitullah, tui to cómmani thík asé, añí hoi, tottún bar ekkán dami jinis asé." Subhanallah. Tottún bar ekkán ki asé? Dami jinis asé. Yián óilde onor mumen ókkolor izzot. Subhanallah. Mumen ókkolor izzot Baitullah Córifottún bare, etolla añára ki hoi? Uggwá maincór dil bángonottún bare, mosóit bángoile zedún guná, yáttun bare beci guná. En hoó náki no hoó? In hadis ibáttu hoó de. Etolla ze honó alem, ze tobkar gore, e tobkar izzot di faribán né, incállah? Honó alemor loi biyadobi no goríban. Zodi uggwá moktofor alemor loiyóre, imam loiyóre zodi tuñí biyadobi goijjó de óile, tuáñr gucthír maze honódin dini alem no uçíbo, yián hotá mani loiban. Dini alem no uçíbo tuáñttún. Ene háñzza matánik foitte foitte biya gorí félaibo. Hotá no buzó malla? Ezzon ana tin di gola de orar tún eli deboi. Hodin eli ká zar goi, isab gorí sai, honódin endilla zamela goijjó de óibo de. Etolla, ó báiyain, hámaha añára gom, onora hóraf en hoiddé no. Mili zuliyóre sola foredde. Thík né? Ei hísabe faribán né, incállah? Faribán né, incállah? Etolla Allah pak forwardegar alome añára za kessú etún foijjonto discussion gorílam, etún foijjonto za kessú hotábattir hoilam, sompurno hotár hulasa óilde añára bekkún ettefak óiyore alemor tobkat alemoré rakí, mastoror tobkat mastororé rakí, awamor tobkat awamoré rakí, añára bekkún ettefak óiyore, ek voice óiyore Arkanor fikir bon bonibolla, yián óilde añár target. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonoré za kessú hoilam, ere zodi honó dhakottún bul ói táke de óile, yiánoré koma gorí di, sóhi sóhi za hoilam, iín mozin amol goríyore kiyamotor maçor maze ze jonnot Allah dibo hoi, jonnot yiánor mustahek boni faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne kes tek fara fori. Somoi zeddúr accíl, yáttun bare 6 minit beci óiye.